Stray dogs in Bangkok are surrounded and fed by many people, yet they have no home to go back to and no owner to take care of their health, causing their population and their chances of getting rabies and hurting people to rise, even though they are generally nice to people. The Veterinary Health Bureau under the Department of Health is responsible for controlling these strays by providing vaccines and sterilizations or taking some into shelters based on some criteria. There are three main cases in which people can ask the Bangkok Metropolitan Administration to take care of these foul-paw stray so they can be classified and given help accordingly through the system called Traffic Fondue, launched by Bangkok Governor Chacha Sittipan. First, animals infected with rabies have been in contact with the infected or have started hurting people will be captured, and they will be isolated and have their symptoms monitored in a shelter. Second, those which exhibit ferocious behavior are to be taken into behavioral therapy once the aggression is confirmed with the people in the community. And third, when the owners abandon them. ท้ายสุดคือเรื่องของผู้เป็นเจ้าของนะครับเสียชีวิตนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะรับเลี้ยงต่อได้ไม่มีญาติหรือว่าผู้ใดรับเลี้ยงต่อได้หรือสิ้นสภาพการเลี้ยงนะครับเช่นโดนคดีนะครับที่ไม่สามารถจะเลี้ยงต่อได้อะไรทำนองนี้นะครับก็จะรับนำเข้าไปนะครับส่วนกรณีอื่นนะครับเช่นก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญต่างๆนะครับเราก็จะมุ่งเน้นไปเรื่องของการควบคุมจำนวนนะครับด้วยการผ่าตัดทำหมันถาวรนะครับแล้วก็เรื่องของควบคุมโรคติดต่อที่สำคัญโรคสัตว์สู่คนที่สำคัญคือโรคพิษสุนัขบ้านะครับก็จะเน้นเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าด้วยครับ Bangkok currently has two shelters under its care. One in Prawet district, which is now being reconstructed and can take only 30 to 40 strays. And the other one in Uthai Thani, which hosts more than 3,000 dogs. The budget is mainly spent on food at the rate of about 13 million baht per year and medical supplies. To deal with limited resources, they have to solve the main cause of stray dogs. As 50% of stray dogs are abandoned by their owners, according to the Director of Health Department, the causes are both the owner's personal reasons, such as moving to places that do not allow pets or simply just want to abandon them, or economic factors affect their ability to raise pets. จริงๆถ้าจะเลี้ยงเขานะครับหมอเขาว่าเราก็ควรจะต้องดูแลเขาอะถ้าเราจะตัดสินใจเลี้ยงเขาเนี่ยเราต้องมั่นใจจริงๆว่าเราเลี้ยงเขาได้ดูแลเขาได้เพราะเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเขามีเลือดเนื้อเขาก็ย่อมจะมีความเจ็บป่วยได้นะครับ The Bangkok governor came up with a campaign for people to adopt, not shop, to reduce the number of stray dogs. Those who want to adopt can go through screening process and registration at the Prawet dog shelter. Dogs here are sterilized, receive rabies vaccines, and are dewormed. Once adopted, owners can take them to the shelter for vaccines throughout their lifetime. ก็อยากจะให้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับสัมผัสกับน้องหมาน้องแมวด้วยตัวเองก่อนนะครับจะเป็นการดีนะครับเพราะว่าการที่เราจะรับน้องหมาน้องแมวสักตัวหนึ่งไปเลี้ยงเนี่ยนะครับคงจะต้องดูอุปนิสัยใจคอเพราะว่าน้องหมาน้องแมวเวลารับไปนะครับก็จะมีอายุเป็น10 ปีนะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะให้มาสัมผัสนะครับให้มาหลายครั้งก็ได้ครับแล้วค่อยจะพิจารณาอุปการะไปนะครับ The Bangkok Metropolitan Administration is now planning to do more for the welfare of our four-legged friends. Their approaches to controlling the number of strays are to sterilize 20,000 of them and implanting microchips to track down and count the number of them, in collaboration with the district office. All of this is expected to come into action in 2024. แน่นอนครับเราจะทำด้วยตัวเราเองไม่ได้แล้วครับก็คงจะต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับหนึ่งก็คือว่าถ้าไม่พร้อมอย่าเพิ่งเลี้ยงเขาถ้าเราอยู่ในชุมชนเราต้องช่วยกันดูแลก็เอาเขามาทำหมันเอาเขามาฉีดวัคซีนซะจะได้ไม่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าจะได้ไม่แพร่พันธุ์ต่อไปนะครับอันสุดท้ายเลยก็คือว่าเครือข่ายภาคเอกชนเรามีเอกชนเครือข่ายภา
ภาคประชาสังคมนะครับเข้ามาร่วมมือกันในการที่จะมาช่วยกันหลายมูลนิธิหลายกลุ่มนะครับก็มาช่วยกันทำงานเรื่องนี้อยู่ในขณะนี้ครับ Thailand enacted the Cruelty Prevention and Welfare of Animal Act in 2014 with an aim to protect animal welfare. The law addresses the quality of life that animals experience. The gist of the act is that no one can do anything that is considered an act of cruelty to animals without justification. The act covers domesticated animals, both pet and livestock, working animals, animal in their natural habitats, and those unowned. So, what actions are considered to be cruelty? According to the law, cruelty is any act or a failure to act which causes an animal to suffer physically or mentally, to experience pain, illnesses, and causes death, or the use of animal for inappropriate purposes such as sexual abuse or inhumane performances. In the case of domestic pets, owners have to provide animal welfare, which means raising and taking care of the animals in proper conditions and health with sanitized and adequate accommodation and food. On paper, they are not allowed to abandon their pets without good reason. This law aims to limit the number of strays and abandoned animals and urges owners to assess their own long-term capabilities in raising them before adopting or buying pets. There are, however, exceptions which will not be deemed cruelty to animals. Under Section 20, killing animals for food to control contagious diseases, or in the case where veterinarians considered them ill, disabled, or injured, and they would have to go through insufferable pain to survive. Nonetheless, the exception for killing animals for religious rituals and beliefs is arguable among animal rights supporters, especially in Thailand where the Buddhist belief is that hurting or killing animal is wrong, as animals feel pain and are afraid of injury and death. Another exception is the killing of animals to prevent danger to human life, to other animals, and to prevent damage to property. The conversation about animal rights has to continue, because as the law should not be an absolute set in stone and should be revised from time to catch up with the new emerging practices to animals, and to catch up with the concepts of rights and lives that all living things deserve to be protected and respected. Atikan Kunsak Nan reporting for Thai PBS World.